Tapi jangan lama-lama, nanti mutung juga anak kita, malah yang dapat demam ya. Nah, itu udah mulai gatal hidungnya, bentar lagi biasanya dia akan bersin ya teman-teman. Dede ya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Herianti Latifah. Baik teman-teman, sekarang aku sekitar jam 9 pagi sedang di luar rumah. Aku ingin menjemur anak aku yang lagi batuk pilek. Kalau mau tahu cara aku mengatasi bayi aku yang umurnya setahun, di bawah 1 tahun, mengatasi anak aku yang batuk pilek tapi tanpa menggunakan obat. Mau tahu ya teman-teman? Mau tahu ya teman-teman? Ikuti terus ya video aku setelah ini. Oh ya teman-teman, menjemur bayi kita yang lagi batuk pilek di bawah sinar matahari pagi itu boleh dilakukan, tapi jangan lama-lama, nanti mutung juga anak kita, malah yang dapat demam ya. 5 menit sampai paling lama 10 menit sudah cukup ya teman-teman. Itu udah cukup kok mencairkan lendir-lendir yang ada dalam saluran hidung bayi dan dahak pada bayi. Nah, itu udah mulai gatal hidungnya, bentar lagi biasanya dia akan bersin ya teman-teman. Baik teman-teman, ini aku hadapkan anak aku ke sinar matahari supaya lendir di dalam hidungnya itu mencair dan akhirnya dia nanti akan bersin. Ini aku udah siapkan tisu, biasanya dia akan bersin dan keluar lendir-lendir itu. Terus dahak batuknya nanti dengan berjemur akan keluar dengan sendirinya melalui muntah. Jika setelah berjemur ini anak aku akan aku kasih mimik susu, kemudian dia akan temuntah dan biasanya lendir-lendir akan keluar melalui muntah yang setelah dia minum susu. Nah, inilah ya teman-teman, untuk anak-anak yang belum umur 1 tahun aku tidak menganjurkan untuk dikasih obat dulu jika dia batuk pilek atau demam, karena bisa kita atasi dengan cara-cara yang alami. Kalau batuk pilek bisa dijemur di bawah matahari pagi, menghadap ke matahari, nanti dia akan bersin-bersin dan lendir-lendir dalam hidungnya atau dahaknya nanti akan mencair, akan keluar secara alami. Jika cara ini 3 hari 4 hari belum ada perubahan, barulah kita mencari obat yang paling rendah dosisnya, obat-obat yang generik. Aku tidak pernah mengajak anak aku ke dokter anak, karena biasanya cara-cara yang alami seperti ini akan cukup membantu menyembuhkan batuk pilek yang dirasakan oleh anak. Nah, itu saja ya teman-teman, tips singkat dari aku supaya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya teman-teman, karena berbagi itu indah, serta tekan tombol loncengnya karena masih banyak lagi informasi-informasi yang sangat berguna bagi kita sehari-hari.